Tsev no muaj rau caum hoob na. Ze li 100 xyoo na lub tsev no. No yog peb tus Vaj Huab Tais na, ces lub yias lub no na, muaj tsawg tus niam no, peb tus niam na, ces lub qhov cub yog qhov no na, keeb kwm no, ces lawv muaj pob kws saum no thiab. Loj, los los tau. Lub tsev. No tus huab tais na. Xya hawm na. No ces nws cov niam na, nws cov niam nyob ntawm no, cov tub me nyuam. Tshuav tus koj tej nyob teb chaws no. Ok. Tus no na, tus niam teb na. Tus no tus leej txiv na. Tus niam yog tus no na. Ces niam yug lawm, tus tub yog tus tom no. Lub no na, ib lub cug dej rau niam huab tais da no na. Kub zeb xwb os lub no na, muaj tswv yim kawg thiab. Ces no ces tso da dej hov xwb. Ces no na, ces ris tsho huab tais na. ເຈົ້າຕູ້ຍາເຈ ຫົງເນີ ຕູ້ຍາຍໍເນີ ເຈົ້າຕູ້ຍາລາວລະຢູ່ເຕັ້ນເນາະ ລູກສະໄໝລາວລະຢູ່ເຕັ້ນເນາະລະ ເຈົ້າຕໍ່ມາເຈົ້າຊານຕີເຍເນີ ຫົງເນາະ ໂອ້ ໂຕລົວເດີ ເນາະເດີ ໂອ້ ເຈົ້ານາຊາຕີເຍລູກຊະ ເນາະ ຕີນາຢາຈິກະ ຕີນາ ເນາະ ໂອ້ ລໍ ຊົມໂຕດີຊະ ຊານດົມເນາະນະ ຊານດົມເນາະ ຢາກວ່າລົງຮອດຕາຍເຕ້ ເຊີຍໍຊານດົມເນາະນະ ເອົາປະເຕົ້າເປັນໝູນເດີ ເຈົ້າໝູເຮົາໜຶ່ງລູກເຈແຄເລຍ ເຈົ້າຕາຊິມາເຈົ້າລາຍມົວເຈົ້າລາວອົວ ເຈົ້າໂດນໜຶ່ງທ່ອງທ່ຽວເຕ້ເນາະ ເຈົ້າລາວມົວ ອົວເນາະ ເອົາເນາະ ເອົາໄປຕໍ່ ເອົາໄປຂໍ ຊິມົວຕໍ່ກໍຍັນຊາຊະ ແລ້ວກໍໂປຣໂມດ ເຊຕຸນເດີ ປະຢັດເຕຍລາວຍັນນາດາ ເປັນຫຍັງເດີນະ ຊານດົມເນາະ ເຈົ້າລາວມົວ ເນາະ ຂອງເຮົາເລີຍເນາະນະ ວ່າໜຶ່ງ ວ່າຕາຍລູກ ເຊີເນາະ ຈະຊິໂດນເຕ້ ຈະຊິໂດນເມຊະ ນາເຕເຊີເນາະ ເຈົ້າ ເຈົ້າຈະມາຕໍ່ເນາະ ຕໍ່ຍົງຕິດເຕຍເລີຍ ເນາະ ເນາະ ຂອງເນາະ ທ່ານໂຈເນາະ ລະທີ່ພໍ່ຕາກິນເນາະລະເນາະ ນີ້ຢູ່ເຊີລະ ຢູ່ກໍລະ ກໍນອນຍົງລະ. Very pretty, huh? Very pretty. Yeah, she's working. 6 ໂມງລະ 3 ໂມງລະ. 6 ໂມງເຈົ້າ. ສັງອາຈີ ສັງວ່າລະ ໂອ້ ລະໄມ່ອີຈອນສາຍນະ ໂມງເດີ ສັງວ່ານັ້ນນະ. ກໍເຊຍເປລະຈອນເນາະເດີ ເປຈອມໝໍ ເປໂອເດີນະ ເປນອກສູນະ ເປໝູ່ຍິງເດີ ບ້ານຫຼວງພໍ່ຕາຍ ວ່າລູກເຈລອ ເຈຕະຊະນະ ເຊດະເຊປາເນາະ ຈອມໝໍ ຈະເປັນເຈົ້າຂອງເປໂອເດີລະຈອນເນາະ. ນັ່ງຈົ່ມຢູ່ແທ້ເດີ ລູກຫຼານນ້ອງໝໍເນາະ ແຕ່ງນະ ແຕ່ງມົງນະ ໃນເຊປາແທ້ເຈົ້າ. ເຈີເປັນນ້ອຍດາວນະ ແລ້ວລະນໍໂຈ ໝໍຫົງນະເນາະ. ລະເຕເຊີເນາະ ເຈ ລົດຊົວເຈລະມົມບໍເນາະ ລະເຮົາລະເຈລະມົມບໍເນາະ. Ces tuaj txog tim no ces uas pab no tam no lawv tus nqaij npuas hau xyaw zaub na. Tus no ntag, tus xav noj na. Ces lawv muab npog tas ces tam no ces yog kua nkaus xwb, zaub tsuag, kua txob, nqaij npuas. Ces ib pliag lawv tseem muab ib co nqaij sawb los kuv mam thaij ntxiv. Tab tom pib tshiab tshiab no xwb, peb noj lawm, cov no peb uas yog peb cov ntag. Tus niam ntxawm thiab tus kwv no tab tom rau siab ntso kib peb zaub peb noj na. Cov ntsuag no thiab, cov tom no yog pes yog tab sis mas peb ua daim cov ntsuag no thiab cov zaub pib no, cov kub tes kub taw lawm. Tais no, tais nqaij npuas no nrov tshaj plaws no na. Tuaj txog lub zos huab tais no tsis noj tais no ces khuv xim no na. Hauv huab tais lawv noj ces noj tais no thab number ib. Tais no mas yog nag niam tais xwb. Ces kua taub kuv thaij os, ntsuag ntsuag los ces mov. Tais no thiab, tais no thiab. Nqaij sawb, kib xyaw zaub lawm. Tsam no pab Hmoob Meskas no noj ua koj saib seb, zaub tsuag du lug, mov seem ntau kawg, zaub kib, zaub tsuag tshaj plaws xwb no. Cov no ces tag nrho thiab. Pais lawm, nej mus yuav tsuag tsuag nej qhov los ces peb pais lawm. Lawv mus yuav ces nej qos no, cov qos no. Peb pais los mas los, nej noj tas ces mus li thiab, los tsuas leej twg. Meej twb ua ntej. Peb mam tas los. Tau no. Zoo siab cov mos taus no, coob tiag tiag cov mos taus no. Qhov no yog ib qho chaw ua si thiab na, los nres ua si, lawv muag khoom, noj khoom haus, neeg coob tiag tiag. Cov no cov lawv tuav paj no. No, cov lawv ev paj no, thaij duab. Me ua cas koj tsis, koj ho tim rov qab hos? Peb twb los ntes saib ne. Neeg coob npaum no lawm. Qhov no Nuam Yaj na. Koj haus coffee xwb las. Nuam Yaj thaij. Qhov no lawv caij mos taus los sab ces lawv nyob no na. Qhov no peb cov mus no na, ua zigzag li tus nab. Saib cov mos taus no, caij haib tiag tiag. Cov mos no cuag ntsaum no tuaj. Qhov no ces lawv xauj caij mos taus tuaj. Peb ces peb mus mas cov mos taus no ces lawv xauj. Cov caij nram qab ces yog cov neeg txawv teb chaws, cov caij puag taub hau ces yog cov nyob teb chaws no. Cuag ntsaum no xwb, tsis caj dawm xwb. Ua lais xwb ces tsis thaij pais. Tsis muaj dab tsi li. Thaij duab no, peb paj tsis thaij ces peb pais xwb. Ua koom cov tsho no. Yog li ntawd lawm kiag. No, no los no, nej puas siv hoob nab lawm koj? Them nyiaj lawm. Tsis paub, tsis siv ces pais, yog siv ces. Nej tsis muaj tus siv hoob nab them nyiaj los? Tsis muaj los ces pais los. Ok, ces qhov no muaj muaj lawm, ceev faj lawm. Pob zeb pob tsuas no xwb. Tsis mus lawm. Peb rov qab mus lawm. No ces peb nqis hauv no xwb. Saib mos taus coob mus no lawm. Niam ua lub neej nrog nej nyob ne, niam yuav hais seeb lawm qas yeej tias kuv tug kuv ntxhais ne. Ne tseem me me mog, yuav nom los ne tos ne niam mus txais tes, muab yuav nab ne tos ne niam mus txais tes ces. Tej cov no ces lawv tsuas ua chaw. Tag no ne niam lub me ceb ntam ntsug plom tseem mus tuag, tag no ne mus pw me pam taw duab plug mob zus rug rau ntxwm nyoog mus tu neeg ces. Ne niam tsis los qhov twg los lawm tiag tiag, hais rau ne niam tsoom tub tsoom ki me xeeb ntxhais txwv tiag, tes me nkaum muab rau nus ne nyob ne sib hlub. Tij hais los kwv mloog kwv hais los tij yuav tes mi nkaus muab rau nuav zoo sib hais txhob sib cab mus nqi sib ceg, nim niam mus los nim niam thiaj li tau txom. Mi kev kam siab mus lawm niam txhiab ib sim nees los nim niam lub ncauj ces muaj npoom mi siab tseem nco nco nim tsoom mi ntxhais mi vauv mi tub cov lawv mi nyab mus los. Twb nraum tsis tau tseg los mas kuv tub kuv ntxhais nim. Nim yuav los haus mus haus luag ntxhawb ntxhi li yaj ntuj thaum ub mus tib thaum ib nim me me kom niam nim puag rawv nim rau lub xub ntiag tsis pub nim quas niam ib suab los. Tab no nim niam ceb nplam tas tsuj mus tuag tag nrho lawm tiag tiag, tseem yuav nraum txiv tseg tuag nim ua zos ua ntsuag nyob rau ntiaj teb no, tseem yuav tsis muaj niam nyob qhov twg yuav los plhws nim. Niam ib los es nim sawv tsis sawv los tsis muaj nim niam yuav los tsa lawm nim nqi ib suab los mas me tub zos ntxhais ntsuag nim. Nim niam ua lub neej nrog nim. Have fun! Hmo no ces peb rov qab los pw ntawm no na, lub zos qhov chaw pw no na, lawv hu tias Hmoob Resort no na. Ces peb los pw qhov no, peb no na. Qhov no na, qhov peb los check in hotel pw na. Pab no ces sab kawg tsam no, pab no los txog ces kab tias ib ntsis xyov puas muaj zog mus laij ua si na pab no. No koj pom ob khub hluas nkauj hluas nraug no na. Tus pem toj yog tus hluas nkauj, tus nram no tus hluas nraug na. Ces ob rab qeej thiab. No na. Pab no mus pw ntawm tsev Hmoob Muas na. Puas yog a? Tsev, lub no tsev hotel, tsev kawm na. Txog ntag los? Hais tiag tiag, teb chaws no, xij mus da dej tod ib pliag. Tab sis mas 5 moos los kawg los. Tus no na, tuaj qhib kiag nws lub tsev pob tawb ntawd nkag plaws hauv ntawd. Ua xyoob nkawd pw deb os. Yog koj txawj xauj rau nkawd kawg ntawd, nkawd nyob pem ntawd. Lub no lub kawm na. No li no, nqa cov kawm los tso no, tsev kawm. Hmo no peb pw qhov no na, peb pw ntawm cov tsev kawm no. Ces me ntsis cov quas puj lawv tseem mus laij ua si rov lawm sab tom no thiab. Nyob qhov chaw no ces lawv muaj no, peb pw hauv no, no, peb nyob no. Ces qhov no na, lub no lub kaum Hmoob, teej Hmoob tug na. Ces hmo no ces kuv quas puj wb Pw qhov no ntag, pw qhov no lub tsev no, tsev kawm no. Lawv ua lub kawm tab sis mas hauv no ces lawv muab chaw pw no. Kis cua nyob no thiab. Txog saum no ces zoo no xwb na, qhov peb pw no na. Ces peb pw tom ob lub kawm no, ntawm cov kawm no, rau ntawm cov kawm no ces los no, ces pas dej no. Peb los sab sab na ces peb los yuav dab tsi, npias Sài Gòn no haus tuav sab lim tas ces ib ntsis peb mus noj hmo na. No, mami, neb yuav xu da dej os. Nyob ntawd xis nej cov yuav. Los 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 los, tseem tshuab. Tshuab ib yam nyob rau ntsuab siab, nyuam cov tiab mus kom tsis tau ploj. Thov nco cia ib tug ua kuj hlub, nplooj siab dub ua rau kuv noj tseg. Tu siab phem tsis nco lawm los tseg. Tshuab tus txiag nyob dai dua siab, yuav nco cia mus kom tsis tau ploj. Kuv nco koj khaws kuv nplooj siab, tsis paub nyob kua muag ntws ntws.